России Дагестан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 104,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалав Рабадан БяхӀяммадов, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи февральла 5-ибил, итни бархӀи саби. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи улкализирти багьахъниби гьаладирхьулра. Россияла президент Владимир Путинни ВатӀан балтахъанти фондла ихтиюрти гьарзадариб. 2022-ибил дусла февральла хӀябличир, Россияла Федерацияла президентла 2023-ибил дусла апрельла хӀябличибад дявила хасси балбуцла бутӀакьянчиби гӀеббурцнилашал ВатӀан балтахъанти пачалихъла фонд алкӀахъни бикӀуси хӀукмулизи дарсдешлуми кадерхахъур. Ил тяхӀярли фондла чеимцӀати имканти акӀуб дявила хасси балбуцла ветерантас ва ил балбуцлизиб алхунтала хъалибаргунас кумек гӀеббиахънилашал. Гьанна фондлизир ишдигъунти ихтиюрти лер. Дявила хасси балбуцла ветерантани социальный фондла электронный сертификат хӀясибли реабилитация дураберкӀес багьандан техникала гӀягӀниахълумас арц дедлугни. Дучибти арц гӀяхӀбаркьла организациябас дедлугни. Сарира хъули бархаибти бургъантас ва алхунти хъалибаргунас кумек дурабуркӀути. Ветеранти ва илдала хъалибаргуни социальный кумекличи разили биънила яра хӀебиънила мониторинг дурабуркӀни. Дявила хасси балбуцла бутӀакьянчибала ва илдала хъалибаргунала ихтиюрти далтахънила суалти хӀясибли улкни-ургарти бархбасуни дурадеркӀес. Ил тяхӀярли хӀукму хӀясибли ВатӀан балтахъанти фондла председательли улкала бекӀлис гьар дусла отчет бедлугуси саби. Гьанна биалли республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. Дурала тяхӀяр-кьяйда хӀисаблизи касили, регионна экономика кагибли гьалабяхӀ аркнилашал оперативный штабла заседание бетурхули саби. Ил заседание бетурхули саби Дагъиста Республикала правительствола председательла заместитель Рамазан Жафаровла бекӀдешлиуб. Ил тяхӀярли заседаниела дазурбазир Дагъиста Республикала пачалихъла властьла органти ва мерла управлениела органти халкьли дурадеркӀибти гӀярзабачи хӀербикӀни. ГӀярзаби имцӀаливан къячдиркули сари шин аркнила ва дурайнила, ванадеш аркнила суалтачи. МяхӀячкъалала Гьалмагъдешла юртлизиб Россияла Федерацияла Пачалихъла Думала депутат СултӀан ХӀямзаевла республикала медицинала хӀянчизартачил гьунибаъни бетерхур. Ил тяхӀярли ил балбуцличир бутӀакьяндеш дариб Дагъиста Республикала правительствола председательла заместитель ГӀябдуряхӀман МяхӀмудовли ва республикала арадеш мяхӀкамбирнила шайчирси министр Татьяна Беляеванира. Илкьяйдали медицинала сообществола вакилтачил барх гьаргси ихтилатла дазурбазир Дагъиста арадеш мяхӀкамбирнила шайзир алкӀути суалти ахъдуциб. Тухтурти биалри, медицинала оборудованиеличи, медицинала учреждениебазир алхӀедиути дармунтачи, пенсионертас ва ветерантас протезированиелашал дурадуркӀути хӀянчурбачи, больницабазиб ва поликлиникабазиб специалистуни камли биъниличи къячдиркути суалтачи хьарбикӀулри. ХӀи картӀнила станцияла бекӀ тухтур Хадижат Танкаевани республикализиб царалти Россияла Федерацияла субъектуни хӀисаблизи касили, Дагъиста Республикала костный мозгла хӀурматласи донор бикӀуси у тӀалаббарахъес пикри гьалабикиб. Республикала арадеш мяхӀкамбирнила шайчирси министр Татьяна Беляевани Россияла Федерацияла Пачалихъла Думала депутат СултӀан ХӀямзаевлис баркалла багьахъур, Дагъиста ил шайзир алкӀути суалти арзес багьандан кумек гӀеббиахънилашал хӀядурли виъниличила ва ил ихтилат дебали мягӀничебси бирниличила буриб. Парламентарийли гъай бедиб илдигъунти гьунибаъниби гьар кварталлизир дурадуркӀес. Баркалла балахъулра илдигъунти мягӀничерти суалти ахъдуцнилис, республикала халкьличи ва пациентуначи хасси пикри бяхӀчиаъниличи. Хаслира дебали разиси саби, иш заллизиб цалабикили саби чула ВатӀайчи диги ва мардеш чебиахъути адамти. БегӀлара вайти замунтазир, хаслира дявила хасси балбуцла ва коронавирусла замана республикализир вайти анцӀбукьуни кадикибхӀелира, хӀуша бегӀ гьалар сарра. Ил тяхӀярли буриб Султан ХӀямзаевли. Лавашала районна Чунила шилизивадси Ражаб Рабазановлис Гъабзадешла орден бедиб, вебкӀили гӀергъи. МяхӀячкъалала мэр Юсуп Умамовли орден ургъанна дурхӀнази бедиб. Балбуц тах шагьарла администрациялизиб бетерхур. Юсуп Умамовли алхунси ургъанна хъалибарглизи пашмандеш багьахъур ва Ражабгъунти бургъанти ВатӀайс марти уршби биънила гӀибратли бетарули саби или цӀакьбарили буриб. Депутат Марат Алияровли жагьилтачил неформальный гьунибаъни дураберкӀиб. Дагъиста Республикала Халкьла Собраниела депутат Россияла гӀилмула бархӀилис гьалав савлила беркалаличив жагьилтачил гьуниваиб. Илгъуна балбуц «МягӀничебси ихтилат» бикӀуси лебил Россияла проектла дазурбазиб бетерхур. Ил балбуцличив парламентарий халкьла сиптабала жигарчебти бутӀакьянчибачил гъайухъун ва ахъси багьуди кайсахъес, мурталра гьалабяхӀ башбикӀахъес буриб. Ил тяхӀярли Марат Алияровли мурталра республикала жагьилтала декӀарти кластертачил гьунибаъниби дурадуркӀули сай ва илдас кумекра гӀеббиахъули. Дагъиста МФЦ-лизиб хӀерируси мер хӀясибли Россияла Президентла выбортачир бутӀакьяндеш дарахъес гӀярзаби кьабулдирес бехӀбихьили саби. Избирательтала сияхӀлизи у кабурхахънила хӀекьлизибси гӀярза гьалабихьес вирар 2022-ибил дусла январьла 30-йчибад мартла 31-личи бикайчи. МФЦ-ла специалистли гӀярза хӀисаблизи кайсу, тӀама бедлугусила баянтира делкӀи ва Россияла Федерацияла Центральная избирательная комиссиялизи бяхӀчииу. Къуллукъ гӀеббиахъуси саби, гӀярза гьалабихьибси чинав хӀерирулил хӀерхӀеили, Россияла Федерацияла мер-мусаличи вакӀибхӀели. ГӀярза гьалабихьес багьандан МФЦ-лизи дугьаилзухӀели, барх Россияла Федерацияла гражданинна паспортра касес чебиркур. Буйнакскла районнизиб Европализиб бегӀлара халаси жунабла анхъ убатур. Нариман ГӀябдулмутӀалибов, Дагъиста правительствола председательла заместитель, шила хозяйствола ва берклумала шайчивси министр, предприятиелизи баиб, илала бузери хӀербарес багьандан. ТӀалаббарибси анхъла площадь 20 гектар саби. Илкьяйдали гьар гектарличи 680 галга адиркули сари. Илди сари Крымлизир асибти самохваловский журала духълуми. Ил тяхӀярли ил убатурси жунабла анхъ Европализиб бегӀлара халаси бетарули саби. Буйнакский районна плантацияличир илди галгуби халадиахъес багьандан лерилра хӀяжатти тяхӀяр-кьяйда лер. Илала дурабад анхълизиб шинна кӀунтӀрала иркнила система, сабира насосла станцияличил шин умудируси системала бегӀ ва маточный растворла удобрениеби хӀядурдирнила системара леб. Ил тяхӀярли Буйнакскла районна УбяхӀ Казанищи шилизиб арцантала хъулри тӀашдалтнила инвестпроект бетурхахъули саби. ООО «Буйнакский птицепромли» 30 арцантала хъали тӀашдалтнила хӀянчурби дурадуркӀули сари. Чузира 500 000 бройлер лерти. Гьар дус ишар 2 миллион 500 000 арцантала бурги делгьес дашахъу ва 7 000 тонн арцантала диълара башахъу. Гьанна ил площадкаличиб арцанти дашахъути цаибти хӀябал корпусла монтаж дурабуркӀули саби. Илдала цахӀнабси площадь 2000 квадратный метр бетарули саби. Ил тяхӀярли илди дузесаэс пикрибарили саби аркьуси дуслизир. Проектла цӀакьличи арцантала фабрика лябкьни 2025-ибил дусла бехӀбихьудличиб биэсли пикрибарили саби. «Россия» бикӀуси выставкаличиб туризмала бархӀи бетерхур, сабира Дагъистаннис багъишлабариб. Дагъиста стендлизиб гӀяхӀлас культурала ва бамсриихънила программа, сунезирра миллатла художествола бузерила устадешла дурсри, туризмала потенциалла презентация, республикала маршрутунала программаби гьаладихьиб. Гьанна биалли нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизира. Финляндияли Россияличилси дазу гьаргхӀебиру. Илкьяйдали балахъули саби премьер-министр Петтери Орполи. Илгъуна хӀукму барибсири Восточный дазуличибти бахъал закончи хъархӀехъили башути мигрантуни тӀашаэс бандан, буриб Орполи. 2023-ибил дусла ноябрь базличибад бехӀбихьили, Финляндияла властунани ил дазу гьар мурталра я гьаргбирули, я къяббирули сабри. БегӀла гӀергъиси биалли, илгъуна къадагъа даимбарибсири февральла 21-личи бикайчи. Россиялизир машинабала багьни гьачамлис дурхъадикӀни тӀашбизурли саби. Февраль базлизиб биалли, дилертани багьни ахъхӀедиру. Илкьяйдали биэс бирар РОАД-ла пикри хӀясибли. Илгъуна баркьуди илдани гьалабси базлизибра дураберкӀиб. Илгъуна анцӀбукь къячбиркуси саби пробег лебти машинабачи. Илала дурабад, гӀергъиси заманализиб багьни камдиэсра асубирар, хаслира гьалабси дусла машинабачи. 2023-ибил дуслизир россиялантала бегӀлара тӀиндиубти туристический бяхӀчибизуни дагьахъур. Ил тяхӀярли илди сари: Абхазия, сунезира 2 миллион 750 азир адам баибси. Турция, ила 2 миллион 600 азир адам баиб. Казахстан, 2 миллион 900 азир адам. ЦахӀнарти ГӀярабунала Эмиратуни, миллион 700 азир адам. Египет, миллион 300 азир адам. Илкьяйдали илдала вецӀлихълизи 2020-ибил дусличибад бехӀбихьили, гьачамлис ила кадерхур Таиланд ва Китай. Илди улкнази биалли, миллион 100 азир ва 996 азир адам баиб. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи.